Niki sing terakhir kula tutup ngangge ilmu akidah nggih. Masalah niki mawon. Nomor kalih itu hanya ulama yang tahu kenapa kita mencintai Allah. Dan ini saya tidak bikin-bikin. Saya berkali-kali belajar kitab kados Bukhari, Muslim, mulai hadis sahih sampai sing dhaif, sampai setengah maudhu, sampai hadis enggak jelas mbok maudhu mbok napa sahih. Tapi kata Imam Ghazali ngendikan begini, dan saya percaya karena ini real nyata. Wa a'dhamu, sampai saya hafal karena makalah ini dikutip Abu Hasan Asyadili. Semua ulama mengutip makalah ini. Wa a'dhamu ulumil Quran fi asma'ihi ta'ala. Jadi saka guru ilmune Quran namung setunggal ketika mensifati Allah. Saja, ada katanya saja. Lainnya itu karena menjelaskan manusia. Misalnya begini, ini contoh gitu, terutama kanca-kanca sing hafal Quran. Misalnya Allah hanya dawuh datar ke, wa huwal ladzi yuhyi wa yumit. Wa huwa ta Allah wa alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah, wa yumitu lan maringi mati sapa Allah. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumit. Itu kalau orang-orang alim yang baca itu nangis. Nangisnya begini. Ketika sudah ada manusia begini, ada Mustafa, ono Ruhin, ono manusia-manusia ngeten iki. Terus kita akan bilang, manusia iku iso urip nak nganggo jantung, nganggo paru-paru. Manusia iku iso urip nak uteke gak remek, gak diglindes truk. Nak jantungnya oke, itu benar karena sudah kadung jadi begini. Tapi ini ilmu yang ditopang adat karena manusia ya sudah begini maka hidupnya butuh jantung, butuh paru-paru. Tapi itu ilmu kesekian. Hakikate iku ra ilmu, iku hakikate ra ilmu. Yang kita lihat manusia urip iku butuh jantung, butuh paru-paru. Itu udah ilmu. Itu yang kita ketahui. Paham ya? Tapi nak hakikate ilmu ini namung setunggal. Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Ya Allah iku sing dadi ilmu. Artinya ngene, ketika Allah gawe manusa saka pasir, ora ana jantunge, ora ana paru-parune, ora ana unsur kehidupane. Pertama manusia diciptakan dari apa? Tanah kan? Tanah itu tidak ada jantungnya, tidak ada paru-parunya, tidak ada unsur kehidupannya. Tapi Allah bisa, wa huwal ladzi yuhyi. Karena Allah memang bisa menghidupkan. Nah, pentingnya ilmu ini penting nanti setelah kita mati jadi tanah. Kita tidak pernah janggal bagaimana Allah cara menghidupkan. Karena kita mensifati Allah bisa menghidupkan zaman kita berupa tanah. Maka Allah akan mudah lagi setelah kita jadi tanah. Allah ya akan mampu menghidupkan lagi. Lah kita ini dididik orang kafir atau orang sekuler untuk percaya paru-paru jantung. Terus percayanya kenemen rendah. Sesuai orang Islam diam-diam melok mamang pisan. Mosok wis mati suwi iso tangin neh carane piye lha iku musibah. Napa musibah. Lah saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya, iman-iman sefaktor Allah napa hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu ge wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Paham sing maksudnya? Lah itu pentingnya kenal ulama. Lah kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah tapi nak nyifati Allah kaya wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kene nakoki pangeran. Ndak iso tenan Gusti jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran mbok takoki ngono gitu kan. Lah itu termasuk al-mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Lane tiang Yahudi, tiang Nasrani dikritik Allah wa ma qadaru wa haqqan qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih, ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak berarti anak napa? Zina. Terus cari pangeran anggota wong Yahudi, jarene cerdas pikir kok. Cara pangeran yo gampang. Inna masalah Isa inta wahi kama salin Adam. Nak Isa iku mokal mergo tanpa bapak, kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak, tanpa ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji. Ngaji ku sono pembanding. Dadi kowe nak dewa-dewakno yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun enggak kafir yang terang-terangan tapi kafir diam-diam perkara ini meragukan kekuasaane napa? Allah. Jadi mulane kula niku kan delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir.
Ya memang repot jadi ulama itu, tapi harus berani ngomong. Nah, itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah. Kata wa huwallazi yuhyi wa yumit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. Wa yumit ya tanpa syarat. Jadi ya itu begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu, namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu, kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan, ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi, malaikat rah butuh mangan, ngono iku ya ora krana saktine malaikat, tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah, ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Paham gini iki penting kula aturaken dados kula nggih mungkin hanya sekali niki mukadimai kitab ini sudah saya cek hadisnya. Ini kan kitab Ihya, terus yang terakhir itu sarahnya Ihya Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi itu yang mensarai Ihya. Kebetulan kalau kemarin tuh sering menghatamkan Ihya. Urut, maksudnya buatan maca acak, buatan urut. Nah, sampai kan ya ora urut, ya ora hatam. Jadi artinya umpama maca ya mungkin tahu hatam tapi ora urut. Kayak ngaji kilatan, nak ngaji hatam tapi buatan apa? Urut. Ihya itu dikarang tahun 450, beliau lahir kapundhut 505. Iku ora ono sing nyarai, 600 tahun enggak ada yang mensarai. Sing nembe tahun 1200 wonten sing nyarai tiyang alim saking Yaman. Termasuk Sayyid Dzurriyyah Kanjeng Nabi ini jenis Sayyid Murtadho napa Az-Zabidi. Wonten sing maca Zubaidi, tapi kula nak maca Az-Zabidi. Nah, ketika saya baca itu terakhir beliau di kesimpulan pada akhirnya sing diridani Allah itu nanti hanya orang yang saling mencintai karena napa Allah. Karena ini yang menciptakan agama, kata beliau, karena ini yang menciptakan apa? Agama. Terus Sayyid Zabidi nyontohkan orang Islam yang paling fasik hukumnya gimana, ini juga ikut menciptakan agama. Ya misalnya begini ya, di Jogja misalnya kan mayoritas Islam. Masih preman jenenge Nur Aini engko misalnya sing wong nakal jenenge Solikati sok kaya masih gitu. Paling ndak itu kalau ditanya masjid itu roh ya ora janggal nek wong Islam. Ya kita menjadi mayoritas pe Jumatan raisin, pe salat raisin mergo mayoritas Islam meskipun ketemu orang-orang yang tidak napa salat. Tapi kalau ada misalnya hidup di Australia atau hidup di Ambon ya, namanya siapa Martinus, sopo jeneng Kristen, terus kita takok apa sholat, kita takok masjidnya rawani, wes meragukan orang ora jelas, sing ditakoki tidak nopo Islam. Tapi wong fasik sing ora sholat lah asal Islam, kita takok masjid ora sungkan wong dekne Islam. Itu zaman Sidina Umar ngendikan apa orang fasik Islam dapat saham ghanimah, jawab Umar dapat karena memperbanyak kuantitas. Lah iku al-mutahabbina napa? Fillah. Kula niku nate diceritani kanca-kanca tangga kula sing kerja teng Malaysia, TKI teng Malaysia. Itu pernah satu kapal tuh saking banyaknya penumpang itu ada Jumatan karena pas dina Jumat. Walhasil penumpang sebagian sing non muslim gak seneng. Karena dak bawah itu dipakai Jumatan, yang tempat publik itu dipakai Jumatan. Wong Islam senengane ganggu wong ae, wong kapal wae wong akeh dienggo Jumatan. Itu sing ngomong ngono dijotosi. Sing jotosi sing ora Jumatan. Dadi yo dene ra Jumatan jagongan mbek Cina. Ngono niku tangga kula. Aku ora trimo Gus tak jotos. Lah kowe Jumatan nggih mboten. Jadi jangan kira orang Islam yang tidak Jumatan itu tidak bela yang apa? Jumatan. Kok dua iman, dua apa? Dua iman. Ya masalah Islam sing kuwereng-kereng ngoten niku terus saleh kok sampean nggih mboten. Nggih seru-serunan ngoten mawon, tapi nggih penting. Lan ngendikane sing aran hikam, umpama nure wong mukmin sing maksiat ku dipadangno iku tembus langit sampai akhir bumi. Iku mukmin sing apa? Maksiat. Mergo ana nure iman, nggih ana nure iman. Lah nure iman ngopo? Ndekne nyebut Allah. Coba yang mentabukan Tuhan Yesus itu siapa? Wong Islam sak donya mergo darani pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Artinya ndekne duwe ketakwaan iku nyingkir liyane Allah kemungkinan menjadi Tuhan. Dia tetap ikut sebagai duta kita menafikan selain Allah kemungkinan jadi Tuhan.
Soal dekne zina, maksiat, maling ya iku maksiat ngono wae, tapi tetep dekne membunuh orang mlakune teori non nopo Islam. Lha ge sampean saiki hitung secara ekonomi, muga kowe dadi pangeran. Kowe mari ora roh. Ora roh nek Allah ngitung per miskola napa? Cara saiki hitung cara model dagang. Sak Bantul lah misalnya contoh sak Bantul iku Islam kabeh, gak salat kabeh. Sing salat iku mau 10%, berarti butuh masjid misalnya 100. Tapi berhubung Islam kabeh gak butuh gereja blas. Berarti kan gak ada sistem bisnis yang karena faktor nopo gereja. Ya tuh, patung Yesus ora payu, gereja ora payu, mergo Islam kabeh. Artinya sebab gak ono gereja itu sebabnya apa? Sebab pokoknya Islam soleh pasal Islam. Lha ternyata bedheki. Sebabnya ora ono gereja itu asal Islam apa kudu Islam soleh? Asal Islam. Berarti asal Islam itu wis iso gusur kemungkinan ono tempat kemusyrikan. Mbok sekali-kali ngregani wong sing ra saleh ya kancamu ya kowe dhewe ada udah sawangane ora siap aku ngelemong ra saleh. Olehmu sombong lho, wong padha ra saleh wae kok ono ngelem ra saleh. Artinya memberi kontribusi kan tetap. Memberi kontribusi keantian kepada kemusyrikan. Paham ya maksudnya? Dan berjumlah itu berlipat-lipat tiap ono wong Islam berarti ngurangi populasi napa kemusyrikan. Bariku kowe dhe anak senajan ora salat. Pokoke pangeran Allah, pangeran nek liyane Allah gak masuk akal. Akhire anak yo muni Allah ya ora paham. Pokoke pangerane Allah. Wah kata, mulane sing diarani iman kuwi yo mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah, sing diarani Islam lah iku ana butuh salat barang. Lah saiki wong ku bodho masal. Mangsane iman mbek Islam ku dadi sita. Padahal sing diarani ya iman kuwi pokoke nyekiyakini nek ana Allah. Lah sing diarani Islam. Lho salat itu rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi nganti ya do lali padahal ngaji mulai cilik. Kulo bolak-balik dibantah kiai seputi lho Gus, wong kadung Islam kok ora salat. Iman niku rukun iman, nak salat iku rukun. Ya angel nerangno kowe. Paham ya terus iman niku disebut ping pindho to nggih. Rukun iman pertama napa? Antuk mina billah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor siji Allah, rukune Islam siji. Tapi mungkin nak nomor loro salat iku rukune Islam tok apa rukune iman? Rukune Islam. Nak rukune iman ana salat tok. Mboten. Berarti wong ora salat iku ijek iman ta wis ora iman. Ijek iman. Ndak sing aran hikam kuwatire. Kalau Anda benci sama orang-orang Islam sing nakal, orang Islam yang nakal ini punya kontribusi mentabukan kemusyrikan. Nggak itu misalnya dulu kasus di Iran, dulu orang itu nyembah api, Wasani itu nyembah api. Gara-gara mereka dua iman itu udah mencoba mateni api. Ya orang pati sholat tapi wis iman. Api kok pangeran dipateni ya kena. Sesuai sak Iran itu Islam kabeh, iman kabeh. Di Irak juga gitu, dulu percaya Harut Marut, Babylon kota tenung. Gara-gara wong do iman hilang kabeh. Begitu juga teng Jawa, baru kaya rata-rata wong Islam senajan ora salat, iman senajan ora salat, ya tetep ibadah-ibadah non muslim kan sithik kan. Iku baru kaya wong saleh apa baru kaya asal Islam? Baru kaya asal Islam. Soal mereka ndak salat, soal mereka ndak bener ya kita bina, tapi aja mbok anggap terus mereka kafir. Piye wae mereka itu menyumbang penghapusan simbol-simbol kekafiran. Mulane ge dadi aliran-aliran sing gampang ngafirno wong. Mereka ku anti liyane Allah kok mbok napa? Mbok kafirno. Lah ngeten iki jenenge ya al-mutahabbina napa fillah. Jadi sadar kontribusine tiyang Islam fasik tenggene jumlah kuantitas tiyang napa? Tiyang napa? Islam. Paham gitu terus Allah niku ngitung nu per miskola napa dzarrah nggih, per napa miskola napa dzarrah. Lagi kuatir kula ngoten niku nggih. Bisnis prostitusi ngelahirno bisnis. Bisnis tinju kados teng Hollywood teng Las Vegas itu ngasilno bisnis.
bisnis penjualan CD Purno yang ngasih lo bisnis. Ini kalau bisnis ini terlalu kuat, lama-lama dunia ini bergantung sistem maksiat. Nak sistem maksiatnya tutup, bisnisnya tutup. Seperti tempat-tempat maksiat dulu di Doli, di Keramat Tungkak ditutup. Yang protes tidak hanya lonte-lontenya, tapi pedagang mie protes, taksi seputar juga protes, tukang ojek protes. Padahal mereka orang-orang soleh. Artinya tidak terlibat begitu. Tapi sudah menjadi sistem apa? Bisnis, sistem ekonomi. Lah kula suwun jenengan dalam kesalian nak iso juga jadi sistem nopo ekonomi supaya lebih kuat. Ini kados Ka'bah niku. Ja'alallahul Ka'batal Baital Haram qiyamal linnas. Jadi sekarang pesawat-pesawat di dunia nak musim haji seneng mergo do diorder di beberapa negara Islam. Itu kalau ndak bisa bangkrut itu. Lah mesti payune. Uji antri bisa. Di kula suwun lewat ngaji niki jenengan tambah seneng teng Allah nggih, seneng teng ibadahe napa apa. Nggih liwat ngaten niki. Lha iku nak sampean seneng kula seneng jenengan faktor pangeran fillah niku jengben diangkat pangeran terus diumumno ainal mutahabuna napa bijalali. Dadi niki hadis sahih teng ngene Bukhari wonten teng Muslim wonten al yauma udzilluhum yauma la dzilla illa dzilli. Terus mulane sampean ora usah seneng macam-macam pun. Pokoke nek seneng bojo nggih piye wae iki sing nolak zina. Mas yo ngamukan wis. Barokah bojo iki kowe ora selingkuh. Aja kok gara-gara bojo kereng malah selingkuh lek malah kuwale-wale kowe. Malah kuwale-wale. Dadi ke dawuh Imam Ghazali misale ke seneng bojo mbok anggap penolak zina iku yo berarti ke seneng villa. Seneng duwe anak mergo sok ben niku calon penerus sujud berarti seneng napa? Villa. Terus seneng wong Islam sing ora tau salat, ora tau zakat, mergo piye wae anti kemusyrikan, anti nyembah liyane Allah, iku ya seneng villa. Ya semuanya ya ada kadarnya, tapi piye wae asal mukmin berarti dekne anti Tuhan selain Allah. Pun kita terus niki kitab jenengan simpen pokoke bahwa niki napa memperbarui ukhuwah nggih, memperbarui ukhuwah bahwa hubungan kula jenengan niku villa. Mulane kula mboten ate kecewa mbek jenengan, mbok kurang sopan, mbok kurang apa mboten roh. Mboten roh. Ora sopan piye ora roh. Sopan piye mboten roh. Iki kula niati kula ngaji teng mriki seneng napa villa.